Te presentamos una de las mejores marcas de teclados mecánicos. Se trata de este teclado modelo Z11 de la línea Eioso, compatible con Windows y iOS. También incluye un cable tipo C con entrada USB, dos teclas intercambiables color naranja, algunos repuestos de switch, su kit de mantenimiento y por último su manual de usuario. Este teclado es muy fácil de transportar ya que no cuenta con un cable fijo. En su lugar tenemos un cable desmontable. Cuenta con una retroiluminación RGB que puedes personalizar con 20 estilos diferentes. Cuenta con 62 teclas, lo que lo hace compacto y cómodo para que lo puedas colocar en tu setup. Este modelo cuenta con switch azules, lo que le da ese característico sonido al hacer clic. Su sistema anti-ghosting te permite presionar más de una tecla a la vez. El teclado viene una versión en español, por lo que cuenta con la letra ñ. Si quieres personalizar aún más tu teclado, este modelo viene con teclas enchufables.